Tini Mandai Khorang Community Hall nogo Tipra Mothani bwkhaktwi salsani kokchap panda songchajakha. O pandani bisingtwi soita village no twiwi 21 jona khaiwi Anchal Committee khajakha. Pandao thangwi manjagwikha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma tai MLA Swapna Debbarma, MDC Rabindra Debbarma tai TTAADC ni Zonal Chairman Tony Debbarma no khobwi juda juda adongrok. September 2025, Mandai Tipra Motha TWF YTF Regional Second Annual Conference. Mo conference ni swkang chwng oro Tipra Motha YTF TWF ni bana tisalaikha. Borok chwng je Assam ni bini sitebo kwbangno borok phaikha. Bubagrani je imang nuk tongmani no mukthang khainani bagwi swmai tang tonglaio. Chwng tini mo second annual conference o chini Mandai amchai Tipra Motha TWF YTF ni bo regional committee reform khaijaknai sommelon paiwi chini regional committee ni kwtal sabo kaitham bodolni president, secretary tai kubuni executive committee member wngkha, omono omo saklainai. Hambai. Kanchanpur o sommelon phuru chwng achaikha, achai phano aphuru chwng upojukto wngya kho, jara 58 bosor swkang ancholik party ma khainai hinwi uansuklaio, tabuk khoroksa khoroknwi kwthang tongkho, kwbangma thwi thangkha, borokno ang tinibo oro khorang horo bacha twtwi ani yagra yak bai borokno ang salute ma khaio. Norok 58 bosor swkang ancholik party khaiya khai chini obostha oro tongla khumu. Leng laikha. Chini oro kwbangma boktarok kok saka, thaisa thaini saui ang ani kokno mwthangwi risinai. 2021 ni 7 tarik April, Village Committee chongmani meyad paimani 5 bosor romwi village committee chongmani khaiya. Sabo? Oro srai srai khe sana da nangno. 2021 ni simi 2025, 5 bosor lai thangkha. Tripura ni High Court bicharpoti rajya sarkar no direction khlaikha, 31st December 2024, 31 December 2024 ni bisingo village committee chongmani ma khainai hinwi court samani porebo tini Tripura sarkar je chalok tongnai dol kotor chongmani khailiya. Aphuru sara Tripura ni borok khnakha. Kintu tabuk thangnai 25 tarik August Bharatni Supreme Court o Bubagra nijini rang khoros khlaiwi Supreme Court o appeal khaimani pore Supreme Court o sakalaikha, tamoni bagwi nwng rajya sarkar village committee chongmani khlaiya. 4 saptani bisingo bini jobab ma rohornai.